Askïkipan taqinitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. José María Carrasco jupax kunapachati Primera División de Bolivia Liga Tigo yant'äwix kutt'anin ukhax anatxaspawa. Kunatix jutir urunakax Blooming tamax mayïwip aptxaspawa. Ukhamasinx The Strongest tamamp anatañ atxaspawa. Wilfred Bony jupax Always Ready tamat mistxaspawa. Kunatix David Robles jupax mä jamuq akanatirimp redes sociales tuqir apkati. Ukanx Wilfred Bony suma jaqki ukhamaraki wali kusa fútbol anatiri, walik uñt'awismaxa, ukhamaw qillqantata. Libertad Gran Mamoré tamax machaq anatiriniwa. Kunatix Mario Gabriel Barberí Gil jupaw puri. Aka anatirix jutir phaxsix 23 maranixaniwa. Brian Hinojosa jupax Wilstermann tamat mistuwayxiwa. Jichhax Ciclón taman anatxani. Jupax 29 maraniwa. Qhipawjan anatiriwa. Masürux Eurocopa Alemania 2024 yant'äwinkañatakix walja anatawinakaw utjawayi. Niya suma uñt'at tamnakat parlasinx, A taman España tamax 3 gol 0 Noruega tamar atipawayi. Joselu jupax pä gol uchantawayi. Ukat Dani Olmo jupax mä gol uchantawayaraki. D taman Croacia tamax 1 gol 0 Gales tamar atipawayi. Andrej Kramaric jupaw sapa gol uchantawayi. Ukat taqpach anatawinakax akhamaw tukt'ayxapxi. Ukhamarakiw masürux amistosonakax utjawayi. Ukanx Alemania tamax 2 gol 0 Perú tamar atipawayi. Niklas Füllkrug jupaw paypach gol uchantawayi. Marruecos tamax 2 gol 1-ruw Brasil tamar atipawayi. Marruecos tamatakix Sofiane Boufal ukat Abdelhamid Sabiri jupanakaw golanak uchantawayapxi. Brasil tamatakix Casemiro jupaw sapa gol uchantawayaraki. Ukat taqpach anatawinakax akhamaw tukt'ayxapxi. Jichhürutakix Eurocopa Alemania 2024 yant'äwinkañatakix walja anatawinakaw utjaraki. C taman Inglaterra tamax Ucrania tamampiw Wembley anatañ uyun chikürur anataskani. Pachpa taman Malta tamax Italia tamampiw Nacional Ta' Qali anatañ uyun 2 jayp'ut 45 k'athar anataskani. J taman Luxemburgo tamax Portugal tamampiw Luxemburgo anatañ uyun 2 jayp'ut 45 k'athar anataskani. Ukat taqpach anatawinakax akhamäniwa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntawi taqinitaki.